laban king COVID-19. Itaman po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay kami. Aminan mi loring kasalanan mi, at mapakumbaba kami lalapit keko. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adon mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakalakasakitan kay kami, at may kamateno karinda kalatao. Adon mi ngeni keko, imbalikdan mo kaming mitmon lupud, at yachat me kay kami, ing makaulo mong gamat, ing takot may kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo, loring tao mi tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapugos na iting pandemyo king bansa mi. Ipanalangin mi, loring sablang lilingap karing salunan, ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paburian miyayawo, kaniting sakit. Ipanalangin mi loret ang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang nilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, deta mayang unabi. Pagkalam mo kaya kami, grasya mo, kariting masakit at panahon. Ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap din sabla, at ban makasawap kami, karitang mangailangan at makakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagbalasakit mi para king metong at metong. Mikabis kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, kimbab, pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili, ing aklis mi keko, king kagulanan mi. Nune bagus mo king ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsud, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulo namin Santa Monica, Lukluk Tap. Maya payabak po kay kayungan. Kampeda rin po kung kikatamang pansariling kayadwanan. Idaon tara ng kaniting misa in kapag nasan dari makatuki. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Annie de Guzman, Joe Rose Tolentino and family, for the past healing of Josephine Lorenzo. Special intention, Kapayapan Pilatani, Russia at Ukraine, Dietz and Lita David and family. Birthday Thanksgiving, Paul Reyes. Wedding anniversary, Elmer and Presi Nakomora. Speedy recovery, Crismel de Alca, Angel Pajardo, Angelina Lising, Bel Trinidad, Monica De Leon. Alang hanggang kapainuan para karing kaladua dari Domingo Senior, Elizabeth, Rosario, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Estela, Adela, Pedilidad, Corazon, Reynaldo, Adela, Reynaldo II.
Kaya betang po kin dalita pamoklat. Kinagyuning impaham po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi at kakaingan. At kay ko, antimumin. Maya pa haba, kakaingan po, Kaya payapak po amo. at makamaluto ko po, buriseba natin tamong gaganapan na metong nga martir, at itiyapin ni San Bernabe, at bibilang yan ting metong kareng apostol. Nya batang bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, si siyan tala parang kasalanan damo, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Igang pepakilala karing bansa, king magligtas mong upaya, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalulu. Igang mitubod karing apostol, bani panaral ding may pabalita, Kristo pangalulo. Kristo pakalulu. Igang upayang minantabe kang Bernabe, king pamanyuyo na, king Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kit man may San Bernabe, king kasalpantayanan, at king Espiritu Santo, at tinubod me ban a konbertino ring bansa. So pan mo kay mi pasyag, king maya pabalita, kapamilatan di nga manomit dapat. Iti nga nadwan mi, kapamilatan ni ginaming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at maghari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibad, king libro ning dapat, daring apostol. Ding tutong dakalataw, sinalpantayala at me kumberti king Ginoo. Abalitan na iti ni iglesia karin Jerusalem. Inya tinubod na i Bernabe karin Antioquia. Inyang miras ya karin at ikit na nung makanano nung pigkalaman grasya ning Diyos. Metulayo at inusukan nung ang manatiling tune at tapat king Ginoo, kambening mikakalukong lugod. I Bernabe, metong yang mayap ataw, kitmonyo king banal Espiritu, at matibay ya kasalpantayanan, at dakal lang tutu, ring taong milapit king Ginoo. Kay bat, tinaglus si Tarso i Bernabe, baning panintunan i Saulo. Inyang ikit ne, tiki ne Antioquia. Karin na may natiling miyabe, kilub ning pabanwa, makitambayan loking iglesia ning Antioquia, at tuturo karing dakal at tao. Karin Antioquia, minunang mayawos Kristiyano ring alagad. King iglesia karin Antioquia, ating mapilan a propeta at talaturo. Ila ring makatuki.
I Bernabe, i Simeon a Mayayawos Negro, i Lucio a Tao Sirene, i Manahen a kayabe ng Meragul ng Gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadaon lang kasuyuan king ginum, at dikil king pamag-ayuno, nga na ning banal ay Espiritu Karela. Italagayo lari Bernabe at Saulo, para king obrang itutok ko Karela. Mig-ayuno la at menalangin, kay bat timpakdoring gamat da karing buntok da, at sakarano tinubod. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ing Ginoo, pepakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Hindi no, pakalala na kami sa belang bansa, magligtas ng upaya. Dalitanan niyang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Hindi no, pakilalan tunay ka rin sa belang bansa, magligtas ng upaya. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tune. Ing pengako na king balen ning Israel, ena kelingwan. Karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Hindi no, pakilala ng tunay ka rin sa belang bansa, magligtas ng upaya. Ing tagumpe ning Diyos, ikit daring sablang tao ning metoyato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o metoyato. Puryanye kambe ning dalit, at kulisak ning tula. Hindi no, pakilala ka rin sa belang bansa, magligtas ng upaya. Midalit kayong kapuryan king Ginoo, manigtigan kayong lira, tsupan nyo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula king Ginoo, at ari tamo. Hindi no, pakilala na ka rin sa belang bansa, magligtas ng upaya. Pupuryenda ka, O Diyos, kikilalanan da kang anting Ginoo. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kay kawanti mo rin, pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. bigaya kay ka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, king pamaglakad yu, ipanaral yu, king ing pamagari ng Diyos malapit na. Pakayapan nyo ring masakit, pasubin nyong miering mete, pakayapan nyo ring leproswan, panabi yo ring demonyo. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yun namang ipagkalub. Eko bitasang magdalang ginto, pilak o tansu, karing bulsayo. King pamaglakad yu, kayo naman magdalang supot pagpalimus. Ni imala na panaliliyo king kekong susulod, ni sandalyas o tukod. Huling karampatan king ing talapagobra, tanggap yo king sablang kailangan na. King isano pamang balen o baryong dasnan nyo, lumawi kong meto nga bisang tanggap kay kayo, at karin ko makipanuknangan,
kabangatyo ko lugalayta. Nang sasalangi ko, king isano pa mang pibale-bale, sabi niyo, ing kapayapan manatili kayo. Nung ding manok nangan king pibale-balita, tanggapan da kayo. Busa niyong manatili karela ing kapayapan. Dapat nung era ko tanggapan, baywan niyo ing kaya kong pamamuge. Ing mayap ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Kaput, Hurian Kega o Kristo, Grandam Tapo yung humilyo. Meron pong isang bata na umuwing masayang-masaya. Kagad ibinida sa kanyang nanay. Nay, sabi niya, isinama ako sa play, sa isang drama sa aming school, sa parating na Pasko po yun. Ipi-play naman, ide-dramatize namin ang pagsilang ng Panginoon. Kaya yung nanay excited na nagtanong, ano ka anak, babae yung anak niya, ikaw ba si Maria? Ay hindi po. Siguro ikaw yung babaeng tumanggap sa kanila dun sa sabsaban. Hindi rin po. So, anong papel mo? Tagapalakpak po. So, anyway, at least tagapalakpak pa rin siya. Kasama pa rin siya sa play. Ang mahalaga, kabilang pa rin siya. At saka, anong kwenta ng mga ganyang play kung walang pumapalakpak? Let's mayroong mga cheerers. Alam nyo, ang ating pong santo ngayon na martir, si San Bernabe, ay parang tagapalakpak lang. Cheerer lang. Actually, ang kahulugan po ng pangalang Bernabe ay son of encouragement. Anak ng tagabigay ng lakas, ng tibay. Hindi cheerer, si San Bernabe. Actually po, nung nabinyagan siya, doon siya binigyan ng pangalang Bernabe. Ang real name ay Joseph. At nung nabinyagan siya, ibinigay niya lahat ng mga ari-arian niya at the disposal of the apostles. Para gamitin ng kanyang lahat ng ari-arian para sa kabutihan ng samahan ng mga apostol, ng pagpapahayag ng mabuting balita. Kaya doon siya binigyan ng pangalang Bernabe, son of encouragement. Siguro nga, biruin mo, ibibigay mo lahat ng ari-arian mo, encouraging the apostles to go on preaching, going to other places. At noong pong makonverte si San Pablo, Saulo naging Pablo, siya ang isa sa mga unang sumalubong para tanggapin si Pablo. Samantalang yung ibang mga apostol, yung ibang mga mananampalataya, medyo takot na pakiharapan si Pablo. Saulo pa siya noon, Saulo. Nag-aalinlangan silang lapitan kasi siyempre notorious si Pablo o si Saulo bilang mga manunusig at mga pumapatay ng mga Kristiyano. Pero si Bernabe, buong tapang. Isa siya sa mga unang sumalubong at tumanggap kay Saulo. At ikumpara niyo po yung dalawa, kahit na unang naging alagad o apostol ng Panginoon si Bernabe, hindi siya tulad ni Pablo na maraming nahisulat na libro. At sa book of the Acts of the Apostles,
si St. Luke na sumulat nito, meron siya mga quotations galing kay Pablo, pero never kay Bernabe. So si Bernabe, hindi siya writer, at mukhang hindi rin siya preacher. Kung titignan niyo po, kasi walang mga quotations galing sa kanya. Kaya yung bansag sa kanya na son of encouragement, talagang tagapalakpak siya. Talagang cheerer siya ng mga Kristiyano. Iba yung siguro mga ngaral. And yet, sa kanyang presensya, kinakalinga niya yung siyang kumakalinga sa mga Kristiyano, at sa kanyang presensya, sa kanyang tulong, kung ano mang ginagawa niya, dumadami yung mga nagpapabinyag, according to Acts of the Apostles, yung pagpunta niya sa Antioch. Kaya sabi ko, kakaiba rin si Bernabe. At ito nga po, ganun man ang kanyang pinapel sa batang simbahan, tinawag siyang apostol. Hindi naman siya kabilang sa mga 12 apostol, pero binigyan siya nitong marangal na pangalang apostol. Parang naging kapantay niya itong 12 apostol and even Paul. Kasi kahit po si San Pablo, hindi naman sa kabilang sa mga 12 apostol, pero binansagan siyang apostol. At ito rin si Bernabe. Kaya ito po, ang gandang tingnan ng buhay ni Bernabe. Hindi naman pala kailangan tayong mangangaral lahat. Hindi naman pala kailangan tayong manunulat lahat. Hindi naman kailangan meron tayong mga pambihira at kakaibang mga katangian, talento, para ibahagi sa simbahan. Siya, ang kanyang buhay, kanyang pananalita at ugali, nagbibigay lang ng encouragement, nag-cheer. Ito pala'y malaking bagay na. At tayo po, siguro mayroon naman tayong, kung anumang ugaling mayroon tayo, na pwedeng maibahagi para sa pagsulong ng ating simbahan. Hindi natin kailangan gayahin yung iba, dahil hindi naman tayo pare-pareho. Pero ang Diyos mismo ay binigay sa atin, tulad kay Bernabe, na meron siyang itong pambihirang kakayahan to cheer others. Tayo rin, sa anumang ibinigay na kakayanan ng Panginoon, doon natin paglingkuran ng simbahan, paglingkuran ng Panginoon. Huwag nating ismulin ang anumang nasa sa atin. Sabi nga, maliit man o malaki, pag yan ay binahagi sa Panginoon, yan ay lumalaki at dumarami. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painteng ating mga kailingan, tayong lahat na hinikayat, na tayo rin makibahagi sa pagsulong ng simbahan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kaya kabaning mabilog a Biblia, o Ginoo, lalarawan mo ing alanganga mong lugod kaya kami. Makabuklat kaya sa pilubluban makibat, king kaya kang dibinong lugod. Kapamilatan ning pamanapad mi king kaya keng kaburian, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Gining Diyos, dungawan mong iba't banuam, at akit ining kekang punubas. Dalawan me at ipagluwalo, at pataban me sa king dibino mong lugod. Ipanalangin mi keko, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Emila agad-agad apakayap ding masakit. Antimo ing depatan mo at ding kekang apostol. Dapat ipagkalub mo sa kami, ing grasyang makapalto, king mapakumbabang malalugod, pamikakapatad,
para ka ring magkasakit ming kapatad, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, ipakit mo ingke kang lugod, karing atsuking bingit ning kamatayan. Akam tanda sana ing kaligtasan, ape nga kumot, pigtagumpen. Kapamilatan ning pangasalwak ning kekang daya king krus, para karing sablam. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Para kekengan at lalong-lalo na karing tapat a reliyoso. Labis-labis mo sanang ipagkalub ing kekang grasya. Ban keko akilalami ing pamangailangan ding kekeng kapatad. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Ginoo, king balang pikurus, release, makasulat, stop, look, and listen. Tuknang maglalawit, makirandam. Makanya mo naman sanang daptan mi, potang babasa mila ring kekangamano, at potang akakasalubong mila ring keking kapatad. Tiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ito po makasadyang mag-offer, talakad na nakam po. Manalangin kay pakamalang kapatad, maniting kay katamong daw, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, tindaon karinggamat mo. King kapurit kaligayan ng kayan lagyo. King kaya kataming kasaplala at king mabiluga Santa Iglesia. Oy paming migalang, panuan mo reting ayin, adelami, king kaya kangarapan, palablabanda sakya kami, ingapining lugod, akapamilatan ng San Bernabe, delaning sala ng Ebanghelyo karing bansa. Itingnan na doon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At keko antimuri. yat nayo rin puso yo. Kaya na Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numan karino ipap, Diyos king alanganga lubos maipaya. Tinatagming iglesia mo, baboring apostol, bantala ka diyang mitmong tetagan kapilan man, anting tanda ning alanganga mong kabanalan, ketiking yato. At anting mabi ebanghelyo para karing balugbog ding sablang tao. Kambe, ning alang pupa sa lugod, daralit mi, ing alang patlud mong kapurian, laing makyabe kami,
karing sablang koro, ring anghel, karing banwa, king dararit ng tagumpe, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaling Ginu, Diyos sa mayupaya, itmueng banwa at iyato, king kekan ligayo, Hosana, king kakatas-katasan, mapalad jain daratang ilag yuning Ginu, Hosana, king kakatas-katasan. tunay kaping banal, oy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Ngulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang pusang lug, king pamaylasa at kamatayan. Kinmaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira, sunay binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, itihin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kibaling hapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At bingining kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti, itihin kalis, ning ka na akong daya, ing daya ning bayo, talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, banketa, ni patawaran na ring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabi na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapining biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco, ang kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, at ding sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatadming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na Dinelia at Adela. Ading alwa pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya biya ng Maria, ang birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ako yung esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuging amahan tala pangabo sa mibuking banalang turo, nga tamang yaning mangangas manalangin. Pami at subanwo, samban niya ilagyo mo, datangke kami kayaryan mo, ipamintuan in loob mo, ketisuli pantiban mo, ing kakanali, ing aldordo, biyem ke kami, ing aldongeni, amponi patawad mo, kaya kami rin sana mikeko, at ing pamatawad mi, karini kasana kaya kami, mangay mo kay Paisaul kintukso, ngunit kapos mo kami, isablang marok. Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin ni, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulog, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ng maligayang kapanaligan,
Kimpanyatang ng Yesu Kristo kay kaming talapangabos. Uling kay kain kayarian natin kayo payan at ligayang maggamang king alalanggo. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakon ko kay kayo, ing kapayapan ko babihe ko kay kayo, mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. Naning lawin mo yung kasalpantianan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At kay ko anting Anting may kakapatid, ipupugayin tama pong yan ing kapayapan. Kapayapan kay kayo nga. Kordero ni Diyos, sa milalako king kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalako king kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalako king kasalanan ni Yato, ibigay mo kay kami ang kapayapan. Nyo ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng Yato. Noon tamang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay kumatampang tanggap kaya ka. Dapat yakas yakas may may amano amano mo. mo. Kumayap na ako.
Talakanta. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pakiramdaman mo, ding panalangin ding tinanggap, ting pangako ning bialanganga, kaniting kapyasa ng San Bernabe. Ako amisa ng mirakayanan, king kaligtasan, ang pagmasusyan mi kaniting sakramento. Itingan na doon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At kaya ko ang timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may tutu, ingid pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. umeta ng iluguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat pong salamat, Maya Poras, magandang araw. Manay pong salamat. Years kami.